Pemuda berusia 17 tahun tak berkutik saat anggota unit reskrim Polsek Ratu Agung mendatangi kediamannya di Kecamatan Ratu Agung, Kota Bengkulu. Ia ditangkap polisi tak lama setelah membobol salah satu warung penjual gorengan dan mencuri satu tabung gas LPG. Aksi ini terjadi pada akhir Desember 2024 lalu dan baru terungkap setelah korban membuat laporan pencurian beberapa waktu lalu. Saat pemeriksaan berlangsung, terungkap pelaku ternyata residivis kasus pembobolan rumah kosong yang baru saja bebas dari penjara. Di hadapan penyidik, pelaku mengakui sengaja mencuri karena tak memiliki uang untuk bersenang-senang dan membeli obat batuk yang dikonsumsi dalam jumlah banyak agar mabuk. Operasi di tahun 2024 di bulan Desember dan baru terungkap sekarang dan dalam masih proses penyelidikan dan penyidikan. Residivis itu? Ya, untuk sementara informasinya demikian. Pak, yang dicurinya ini apa? Hanya satu buah tabung gas. Di tempat gorengan itu? Di tempat gorengan itu. Untuk apa itu motifnya, Pak? Ya, mungkin untuk ini dia lah, kesenangan dia. Kabarnya untuk beli pil Sampotin yang mabuk itu, Pak? Nggak tahu juga, nanti dalam penyelidikan akan kita uraikan. Pelaku kini masih menjalani pemeriksaan di Mapolsek Ratu Agung. Disinyalir pelaku terlibat di sejumlah TKP lain. Bayazir Al-Raihan, Kompas TV Bengkulu.